Diolch yn fawr iawn. Dyna ni, diolch yn fawr Elena. Diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Ac yn arbennig i staff y ganolfan ac Angharad Elias yn ymwedig am yn holl waith trefnu ac am y gwahoddiad wrth gwrs. A dylswn ni hefyd ddiolch i Gyngor y Celfyddydau a Diniaethau am ariannu'r ymchwil hwn yn y lle cyntaf. Felly, ymlaen â ni felly at y cwestiwn mawr, beth oedd Cymraeg da rhwng y blynyddoedd 1300 a 1600 fwy na lai? Wel, dechreuon ni gyda wraig, gŵr o'r enw Siors Mathau, sef Barbara. A ni wyddys lawer iawn mwy amdani, ac eithrio un manylyn. Roedd gan Barbara Gymraeg arbennig. Mae Lewis Morgannwg, y bardd toreithiog o'r 19af ar 15, yn treulio'r rhan fwyaf o'i gerdd fawl i'w gŵr yn ei moli hithau yn lle, gan ganolbwyntio yn benodol ar ei lleferydd. Dilediaeth, di-wyl ydyw, ymrig iaith Gymraeg yw, meddai. A dydy'r fath ganmol Cymraeg ddim yn anghyffredin. Disgrifir mathau goch fel Cymro da ei Gymraeg yn y ganrif flaenorol, a Sir Hugh Iolo yn Sir Hugh dda ei Gymraeg. Wel, beth a olygir gan Gymraeg da yma felly? Cymraeg sy'n ramadegol gywir, Cymraeg a siaredir mewn ffordd arbennig, gyda goslef benodol neu gan ddefnyddio geirfa benodol? Wel, ie, credaf fod pob un o'r rhain yn cynnig rhan o'r ateb, a hoffwn heddiw gyflwyno'r ddadl mae'r hyn sy'n gyffredin rhyngddynt i gyd yw ei bod yn ymwneud â rheolaeth. Rheolaeth y sawl sy'n siarad dros yr iaith mae'n ei siarad. Ac mwyn gwerthfawrogi'r hyn a olygir gan reolaeth o'r math yn y cyd-destun canoloesol, rhaid i ni yn gyntaf wrando, a dysgu gwrando a chlystiau canoloesol Cymreig. Hanfod astudiaethau sain hanesyddol, sef cyd-destun cyffredinol fel chwili, yw bod natur sain yn gyfnewidiol. Mae'n dibynnu ar gyfnod, lleoliad a diwylliant. Pe bai fy ffôn i yn dechrau canu ar yr alwad hon yn awr, byddwn ni'n troi'n goch gyda'r embaras. Ond, pe bai'r un ffôn yn canu gyda union yr un alaw, wrth i mi chwilio amdani wedi di fod ar goll am ryw awr, byddwn ni wrth fy modd. Mae'r pethau rydyn ni'n neis yn hwyro yn aros yr un peth, ond mae'r modd rydyn ni'n neis yn hwyro nhw yn gallu newid o le i le ac o gyfnod i gyfnod. Nid y fecanwaith corfforol, ond y ddirnadaeth, y cynodiadau diwylliannol ac yn y blaen. Gyda'r cliw, wrth gwrs, gallwn dweud fod synnau hunain yn newid dros amser, hynny yw daw rhai newydd i'r amlwg gyda dyfeisiadau newydd, neu mae rai synnau yn diflannu neu yn newid, ond hyd yn oed gyda'r rheini sy'n aros yr un peth, mae canfyddiad pobl ohonynt yn gallu amrywio'n sylweddol o le i le, o gyfnod i gyfnod, ac o ddiwylliant i ddiwylliant. Felly man cychwyn fy ymchwil i oedd dadlau bod angen cofio hyn wrth ymwneud â diwylliannau cyn y cyfnod modern, enghraifft wrth ddarllen llen ganoloesol. Ac hyd y ni, dyma'r tro cyntaf i rywun wneud astudiaeth gynhwysfawr o'r fath gyda iaith Geltaidd. Felly, dyna'r ydw i'n ei wneud rwy'n gorffen traethawd doethuriaeth sy'n dwyn y teitl Sound and Control in Welsh Poetry, 1300-1600, sy'n dadansoddi'r farddoniaeth a gynhyrchwyd yng Nghymru yn ystod y cyfnod hwnnw, hynny yw barddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Mwyn gweld wedyn pa ystyron newydd y gellir eu canfod trwy wrando ar y seiniau y sonir amdanyn nhw yn y corpws hwnnw, a chan roi'r seiniau hynny yn eu cyd-destun clywedol a dychymyg clywedol Cymru'r cyfnod. Mae 3 rheswm pam rwyf wedi dewis astudio barddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Yn gyntaf, rheswm ymarferol. Bydd mynychwyr y seminarau hyn yn gwybod wrth gwrs mae yn nhermau ysgrifau gwreiddiol yn y Gymraeg, barddoniaeth yw gwythien gyfoethocaf yr oesoedd canol diweddar, gyda 80 o feirdd a'i gwaith wedi golygu'n arbennig mewn 70 o gyhoeddiadau modern, diolch wrth gwrs i waith arbennig y ganolfan dros y degawdau diwethaf. Felly mae'r corpws yn fawr ydy, ond eto mae'n bosib i'w astudio i gyd o fewn 2 mlynedd o ymchwil. Yn ail, beirdd oedd haneswyr a newidedurwyr y cyfnod. Felly, yn ogystal â'r ddelweddaeth gyfoethog a'r ieithwedd ddifyr, datgelir sawl agwedd ar Gymdeithas Cymru eu cyfnod yn ei gwaith, ac mae hynny'n rhywbeth gwerthfawr wrth geisio canfod rhai atebion i gwestiwn ehangach fy ymchwil, sef sut oedd Cymru yn swnio yn ystod y canrifoedd dan sylw. Ond yn drydydd, does dim dwywaith mae barddoniaeth Gymraeg yw y lle i dechrau wrth ddod â maes astudiaethau sain i Gymru ganoloesol, oherwydd natur canu caeth. Bron yn ddieithriad,
cyfansoddwyd pob llinell o farddoniaeth Gymraeg y cyfnod mewn cynghanedd, sydd fel y gwyddom yn fath o farddoni lle mae sain y geiriau yn greiddiol iddo. Felly, os oedd y beirdd ei hun yn gwrando ar ei geiriau a'r byd o'i cwmpas, dylwn ninnau wneud hefyd. Gwrando nid er mwyn clywed ystyr efallai, ond gwrando er mwyn clywed y sain. A dyna fyddwn ni'n ei wneud heddiw, wrth i ni wrando ar sain y Gymraeg ei hunan a gofyn beth oedd yn cael ei ystyried yn Gymraeg da yn ystod yr oesoedd canol. A mae hwn o reidrwydd yn gwestiwn sy'n ymwneud â'r cliw, y sain felly, oherwydd roedd defnydd iaith i'r mwyafrif a oedd yn siarad yr iaith gynhenid, y vernacular, yn unig, yn ddefnydd llafar yn unig. Fyddai ddim felly yn ymhel â materion orgraff fel sillafu cywir neu anghywir, oherwydd mae'r fath gysyniadau yn anachronistig braidd. Byddai hi'n ganrifoedd lawer eto nes gweld safoni rheolau sillafu'r Gymraeg. Fel y gwelwn yma yn sylwadau snobyddlyd Humphrey Llwyd, reit o'r ddiwedd fy nghyfnod ymchwil, doedd dim consensws ar sut i sillafu enghraifft. A dydyn ni eto heb ddatrys y broblem honno gyda'i enw ef na enw Edward Llwyd yn un arall. Dyma fe'n dweud, we have also a peculiar letter to ourselves, which the ruder sort fashion like LL, but the better learned write with LH. Nawr te. Wel, dar sylw hwn allan o adran fer ar ramadeg y Gymraeg yn llyfr Humphrey Llwyd ar hanes Cymru. A agwedd ar ddeneiddiaeth Gymreig yw'r ddiddordeb hwn mewn gramadeg, lle bu sawl un wrthi yn ceisio rhoi trefn ar yr iaith trwy gyhoeddi gramadegau, canllawiau ynganu, ac, fel mae arddangosfa bresennol y Llyfrgell Cenedlaethol yn dangos, geiriaduron. Ond nid Humphrey na dyneiddwyr oedd y cyntaf i gynhyrchu gramadegau Cymraeg wrth gwrs, gan fod y grŵp o destunau yn un ei galw'n y gramadegau'r penceiddiaid, yn dyddio nôl i'r 10 ganrif ar 10. A dyma fydd yr ail prif gorpws byddaf yn cyfeirio ato heddiw. Cyfeiriais uchod at ddau ddyfyniad oedd yn ddefnyddiol wrth sôn am Gymraeg da. A chi'n troi at enghreifftiau o Gymraeg y fyddai'n enyn canmoliaeth gyffelib, ac yn mwyn llawn werthfawrogi'r rhinweddau hynny, byddaf yn oedi am eiliad i drafod beth felly a ystyried fel nodweddion gwael wrth siarad iaith. A chan mae esiamplau Cymraeg sydd gen i yn yr adran gyntaf hon, mentraf roi'r label Cymraeg gwael arnynt. A dechreuwn felly gan edrych ar Gymraeg gwael, oherwydd mewn sawl ffordd cawn ddisgrifiadau mwy manwl o Gymraeg gwael na Chymraeg da yng ngwaith y beirdd. Yna, symudwn at Gymraeg da, gan gychwyn gyda disgrifiadau trosiadol, cyn symud i'n rhai mwy penodol a manwl. A down ni derfyn gan droi yn gyflym i gymharu'r Gymraeg, boed yn wych neu'n wachil, ag ieithoedd eraill Cymru, yn enwedig Wyddeleg, Lladin a'r Saesneg. Ond yn gyntaf, mwyn rhoi cyd-destun i sut rydyn ni'n meddwl am safonau iaith a lleferydd yn ystod y cyfnod, rhaid ni ymgyfarwyddo â dau beth. Yn gyntaf, y pwysigrwydd a roddwyd yn yr oesoedd canol ar drefn a rheolaeth sain, sef yr union beth a fyddai'n caniatáu gwahaniaethu rhwng sain a sŵn, ac yn ail, sefyllfa fregus y beirdd wedi diwedd oes y tywysogion ar ddiwedd y 10 ganrif ar 10. Felly, cyd-destun cyntaf, rheoli sain. Gwyddys ers tro bod agweddau semantig a somatig yn perthyn i'w gilydd, ond hefyd ei bod yn agweddau ar wahân. Yn yr oesoedd canol, credyd nad oedd ystyr i sain ar ei phen ei hun, dim ond cario'r ystyr a oedd yn meddwl y siaradwr am na'r sain, nes i honno daro clust y grandawr, a fyddai yn ei dro yn ceisio deall yr ystyr oedd wedi gwasgu oddi mewn i'r sain. Felly, roedd yr agwedd semantig ar sain yn dipyn mwy pwysig na'r profiad corfforol ohoni. Yn wir ar ei phen ei hun, pe byddai'r sain yn dod yn fwy pwysig na'r ystyr a gariau, gallai fod yn beryglus, os nad yn bechadurus, wele farn Austin o Hippo yma. Ac eto, gweitha'r perygl, roedd iaith yn anhepgor mwyn cyfathrebu gyda'n gilydd a chyda Duw, a gair Duw yn gnawd oedd Crist wedi'r cyfan. Felly, sut mae goresgyn y broblem? Roedd rhaid defnyddio iaith, ond roedd rhaid defnyddio iaith yn ofalus. Wel, gofal piau ynddo. Rhaid defnyddio iaith yn ofalus mwyn sicrhau na fyddai'n troi'n sŵn diystyr. Roedd rhaid wrth reolaeth. Dyma felly pam oedd angen siarad yn gywir, a dyma hefyd un o'r resymau pam yr oedd beirdd
y siaradwyr mwyaf cywir posib yn heiddi clod. Ac yn hyn o beth, mae beirdd Cymraeg yn enghraifft berffaith o sut mae defnyddio iaith yn ofalus, sut mae'n rheoli defnydd iaith. Oherwydd mae'r 4 mesur yr 20 oll yn ymwneud â rheoli sain. Per seinedd yw byrdwn rheolau cerdd Dafod yn y bôn. A dyma reolau a ddaeth yn fwy cyflawn neu yn fwy llym os hoffech yn ystod y cyfnod dan sylw. Ni fyddai beirdd nad oedd yn ymlymu wrth y rheolau yn derbyn lawer o drigalredd gan ei cydffeirdd, ac mwyn cynnal a chadw'r safonau, casglwyd, ehangwyd a chofnodwyd y rheolau hyn yn y 10 ganrif ar 10 a thrwy'r canrifoedd dilynol. Canrifoedd pryderus i'r beirdd. A pham felly? Pam y pryder? Wel, dyma ni yn dod at yr ail beth yw ystyried cyn troi at y farddoniaeth ei hun. Oherwydd, yn ystod yr oesoedd canol diweddar, daeth beirdd Cymru i bryderu fwy am ddyfodol ei crefft. Yn fras, yn ystod hanner cyntaf yr oesoedd canol yng Nghymru, perthyn y beirdd i urdd o grefftwyr, lle byddai'r aelodau mwyaf cymwys, y penceiddiaid, yn meddu ar dipyn o bŵer cymdeithasol, ail yn unig i'r tywysog mewn sawl achos. Ond, wedi 1882 fel y gwyddom, codwyd braw ar yr urdd gan gwymp y drefn frenhinol yng Nghymru wrth i Llewelyn Gruffydd gael ei ladd gan gychwyn wedyn gorysgyniad Edward y cyntaf. A ddaeth ar drefn frenhinol Gymreig i ben, ond, yn bwysicach i ni heddiw, a ddaeth ar drefn gyfredol o noddi'r beirdd i ben. Daeth dosbarth newydd o uchelwyr Cymreig i sefyll yn y bwlch, ond ni ddiflannodd y pryder y gallai'r hen ffordd freintiedig o fyw ddod i ben. A pharhaodd y teimlad hwnnw drwy gydol canrifoedd olaf yr oesoedd canol. Ofnai'r beirdd y dechnoleg newydd, y bobl newydd, a'r seiniau newydd a ddaeth i Gymru, gyda dyfodiad trefn frenhinol Lloegr a'r datblygiadau trefoli a diwydiannu. Roedd cerdd Dafod draddodiadol yn dechrau colli ei lle i glerwriaeth, cerddoriaeth offerynnol a sawl agwedd arall ar ddiwylliant tramor, a oedd yn tanseilio, halogi ac yn y bôn yn bygwth safonau uchel barddoniaeth Gymraeg. A dyma ni felly yn cyrraedd sain Cymraeg gwael, gan gofio fy mod yn defnyddio'r term hwnnw mewn gwrthgyferbyniad a'r syniad hwnnw o Gymraeg da. Dyma ni felly. Wel, fel soniais, mae'n debyg mai fel ymateb i'r newid cymdeithasol hwn wedi 1882 y cofnodwyd gramadegau'r penceiddiaid am y tro cyntaf, wel, o leiaf yn rhannol. Mae'r gramadegau yn dilyn patrymau'r gramadegwyr Lladin, yn enwedig Prisian a Donatus, ond y tro hwn gan feddwl am iaith fel sain ac fel offeryn i'r beirdd. Adran sy'n arbennig o ddiddorol yw'r un tua'r diwedd, lle mae rheolau a gwaharddiadau canu caeth yn byw. Yma, do'n nhw hyd i drioedd ar yr hyn sy'n cyfaethogi neu'n halogi cerddi. Ac yn syth, fe ddawn amlwg fod ynganiad ac adroddiad clir yn hanfodol. Roedd sain barddoniaeth dda yn sain glir, ddirwystyr a rhwydd oherwydd gwelwn fod y gramadegau yn nodi ymysg y pethau a anhoffa neu a wathrydda ddatganiad barddol yn llesg, yn anamser neu'n bŵl. Dyma waharddiadau sy'n dangos pwysigrwydd rheolaeth wrth ddefnyddio iaith lafar. Roedd barddoniaeth wael yn cael ei ddisgrifio'n fel anwadal ac yn swnio'n annosbarthus. Gair pwysig yn cael ei dosbarth, hynny yw y gallu rheoli y sain. Unwaith y credyd bod iaith rhywun tu hwnt i'w reolaeth, tri yn gyflym o fod yn sain ddynol i fod yn sŵn anynol. Enghraifft enwog o'r math hwn ar Gymraeg gwael, yw yr un a gawn mewn ymryson o'r 4th ganrif ar 10 rhwng Dafydd ap Gwilym a Gruffydd Grig. Yma mae Dafydd yn cyhuddo Gruffydd o len ladrad ac o safonau isel yn ei farddoniaeth. Fel y clywson roedd yr ail o'r rhain yn destun pryder a oedd ar gynnydd mae'n debyg. Ac mae ymryson weddol ysgafn ydy hwn, mae'r pryder hwn am fardd sy'n tanseilio safonau'r beirdd yn pryder difrifol dwi'n credu. Un o'r prif ffyrdd y cyflwynir Gruffydd fel un sy'n tanseilio'r safonau yw trwy awgrymu nad oedd yn medru perfformio ei waith ei hun mewn llais clir a dirwystyr, o bosib oherwydd ei fod yn dioddef o ryw fath o nam dweud.
Cofion yma felly eiriau'r gramadegau am berfformiadau llesg, anamser, pwl ac anosbarthus. Wel, gadewch i ni edrych ar y cyhuddiadau yn fwy manwl. Yn gyntaf, cymerwn enw Gruffydd, Gruffydd Grig. Hynny yw, Gruffydd ar llais crig, horse yn Saesneg, ynddo. Ond gall hefyd fod yn air a olygu'r yn fwy penodol atal dweud o bosib. Mae Dafydd, wrth gwrs, yn mynd ymlaen i chwarae ar enw yma drwy gydol yr ymryson, ac yn wir yn agor yn ymryson gyda'r geiriau Gruffydd, Grig, Wig, Wag, Awen, Grynedig, Boenedig, Ben, cyn ei alw'n dda bataliaeth a crig lyfr bost, craig, lefair, beirdd, yr gwreiddiol ar y chwith ar y lleiriad Cymraeg modern ar y dde pan bod angen un. Mae'r ddelweddaeth yn greulon yma, a ddelweddaeth glywedol sydd yma, cofiwch. Oherwydd mae hwn yn bwynt ychwanegol. Rydyn ni'n tueddu meddwl am ddelweddau fel rhywbeth sy'n rhoi rhywbeth ger bron ein llygaid, ie. Ond fy niddordeb i yw'r ddelweddau sy'n rhoi rhywbeth i'r glist hefyd. Wel, yn y llinell olaf yma, gwelwn bod y ddelweddaeth yn chwarae ar briodweddau atal dweud. Hynny yw, ailadrodd rhannau o air drosodd a throsodd. A mewn cyd-destun lle yn ladrata, dyma wna Gruffydd gyda gwaith beirdd eraill. Mae Dafydd fel ea, mae'n dwy'n ei gwaith, mae ailadrodd drosodd a throsodd, ond wrth gwrs mewn ffurf israddol. Ceir joc debyg yn hwyrach wrth i Dafydd gymharu Gruffydd i Rigiar. Grigiar y gerdd yw ef. A dyma deryn sy'n cynhyrchu sain debyg i ryw lyncu ailadroddus, a dwi'n mynd i fentro chwarae'r recordiad i chi nawr o sain Grigiar, felly dwi'n credu falle bod yn gryf iawn, felly trowch y swn i lawr os mae'n rhy gryf. Gadewch i ni weld. Right, o'n i'n gweld ambell i wed, dwi'n gobeithio bod wedi ei weld. Wedi ei glywed hyd yn oed. Dyna ni, wel, dyna sain can y Rigiar os mae can. Wel, gellir dadlau fel mae Dafydd yn ei wneud, bod y sain hon yn debyg i sain person sy'n siarad ag atal dweud. At hynny, mae enw'r aderyn yn swnio hefyd fel ei fod yn perthyn i enw Gruffydd, Crigiar. Dydy e ddim, mae'n debyg y crig hynny yw fel heath sydd yma yn Saesneg, nid crig fel horse, ond mewn cyd-destun clywedol ac yn nwylo bardd fel Dafydd sy'n caru chwarae ag eiriau, fel mae llyfr diweddar David Johnson yn ei ddangos, mae'n sicr y bydd gwrandawyr wedi sylwi ar y cysylltiad hwn rhwng Gruffydd Grig a'r crig iar, hynny yw yr iar ag atal dweud fel petai. A daw'r sain llyncu yma yn ei ôl yn y darlun mwyaf cyflawn eto o leferydd israddol Gruffydd. Dyna ni, yr ail ddyfyniad. Yn y cwpled, cic, yn yfed sican, ci brwysg, yn llyncu ciw bran. Wel, dyma enghraifft bryn o onomatopeia Cymraeg canol, lle mae'r cic yn cyfleu sain yddfol llyncu, mae gys glyg yn Saesneg. Wel, os nad yw hynny'n ddigon, mae Dafydd yn troi'r sain yn un anynol, drwy ei chymharu â sŵn ci, a sŵn ci meddw at hynny. Hynny yw, ci sydd wedi colli pob synwyr o reolaeth feddyliol a chorfforol, a hefyd yma gi sy'n llwcio a deryn swnllyd. Wel, ar ei orau barddoniaeth israddol sydd yma, dyna di sain iaith Gruffydd. Ond ar ei weithaf, wel, ni wedi clywed y cyfan, Drian. Felly, pan mae Dafydd yn dweud fod Gruffydd yn tanseilio barddoniaeth y byd gyda'i geg, gwyrodd ei ben a gerdd y byd yw'r dyfyniad. Clyw'n fod y gwyro hwnnw felly yn dod yn gymaint ar sail ei leferydd rhwystredig a'i le'n ladrad honedig. A chawn enghraifft debyg o'r ganrif nesaf yn ysgrifiad Ieuan ap Rhydderch o'r bardd y prol, gan fod y portread o'r y llwfr geirffrom llafar garw ffraith hwn hefyd yn targedu cynnwys a pherfformiad ei gerddi. Nid lle'n ladrad yw'r broblem gyda'r cynnwys y tro hwn, mae'n debyg, ond dychan oedd wedi mynd tu hwnt i ffiniau'r hyn oedd yn dderbyniol. Ond o ran y perfformiad fod bynnag, yr un yw'r broblem. Nid sain glir ddirwystyr barddoniaeth dda sydd yma, ond sain llais crig eto. Felly,
I warchod safonau, does dim amdani, ond gwneud hwyl am ben y fath farddoniaeth sal trwy ormodiaeth feirniadol. Ac awn enghraifft agosach fyth at ymryson Dafydd a Gruffydd mewn dychan di-enw yn erbyn bardd sy'n dwyn un enw yn unig, Ieuan. Wel, disgrifir Ieuan hefyd fel un prig, eto o bosib fel cyfeiriad at nam dweud o ryw fath, a gwneud hwyl am ben y ffaith ei fod yn siarad yn drwsgol. Dyma ni'r dyfyniad gwaef, croglef, crig lafar, ein arall cranc, crynryw, croglyw, criglef, a daw onomatopeia yn ei ôl yn y llinell dwp dap a'i glap a'i naper, sydd o bosib yn cyfeirio at y teclyn clapio a ddefnyddid i rybuddio pobl fod gwahanglaf yn yr ardal oherwydd ceir gyheddiadau o'r gwahanglwydd yn ddiweddarach yn y gerdd hefyd. Ac mae'r cyfeiriad hwn at glap hefyd yn ffordd o ddisgrifio tafod rhywun, gwneud cymeriaethau yn aml rhwng tafod mewn ceg a thafod mewn clwch, yn rhannol oherwydd y posibilrwydd i chwarae ar eiriau. Ac yn wir, mae Eric Salisbury wedi nodi genre bychan o fewn gwaith beirdd yr uchelwyr, lle mae'r bardd yn dwrdio'i dafod am siarad heb ei ganiatad neu rheolaeth ei hun. Mae Llewelyn Abermoel, enghraifft, yn dymuno'i dafod aros yn dawel, gan ddweud mwy o rhegen mewn rhagnyth am nithfair ni thewi fyth, aelod fochlawf i wala yn sôn am ferch dynion da. Ond yn syml iawn, ni thawaf yw ymateb y tafod. Cerddi digri ydy rhain ar y cyfan, ac felly ni ddylwn ei darllen yn orddifrifol. Ond mae'r neges dan yr wyneb yn amlwg, dwi'n credu, nod y siaradwyr oedd rheoli pob un peth a ddaw allan o'i ceg, a hynny ar bob achlysur. Mae cynhyrchu llif di-baid o eiriau ar begwn eithaf yr hyn a ddigwyddir os nad oes gennych reolaeth dros eich iaith. Yr eithaf arall yw bod yn dafodrwydd, tawelwch, midandod llwyr. Nawr, doedd midandod ddim o hyd yn arwydd o Gymraeg gwael o bell ffordd. Mae'n fotif cyffredin mewn marnadau wrth i alarwyr droi'n fyd yn ei tristwch, neu wrth ddisgrifio person marw ei hun, yn ymwedig wrth alaru beirdd neu unigolion hiawdl. Ac mae'n reit ungol hyd yn oed heddiw i glywed am rhywun a oedd yn gwneud bywoliaeth wrth siarad, bellach yn methu yngan gair, nid hawdd y madrawdd am myd, yw un o hoff ddywediadau'r beirdd yn hyn o beth. A nodaf wrth fynd heibio fod y cyswllt hwn rhwng marwolaeth a midandod yn berthnasol i ailgainc y Mabinogi. Mae'n arwydd o cael ac yn gwneud synwyr llwyr o ran meddylfryd Cymru'r Oesoedd Canol, a lle'r cliw oedd i mewn iddo, fod y gwyddelod marw sy'n atgyfodi allan o bair y ddeni yn colli ei gallu i siarad. Mae hyn yn rhyw fath o ôl effaith o'i stad marw, dwi'n credu. Ond nôl at y fydandod yn y farddoniaeth, gall yn sicr fod yn arwydd o ddiffyg rheolaeth dros eich iaith. Roedd tawelwch anfwriadol yn wendid, yn un doniol ar y degau fel yn rho trwstan Rhys ap Dafydd Llwyd oedd geisio canlyn merch. Dywed, a phan ddeithim y bîm bŵl, agos dyn hirt rhyfygol. Ni ddoi o'n pen air genydd i chawnlun iawn gan liw nif, ffraith yn ei habsen, wenferch, yn ddim pansonio am serch, ac yn ei gwydd ni lwyddau bara bylim am berw bylai. Mae Cymraeg gwael felly yn ymwneud â diffyg rheolaeth, heb allu rheoli sut oeddech yn siarad, anodd iawn fyddai enyn parch fel person call. Mae yna gweddau hyn ar Gymraeg gwael i gyd yn ein helpu i ddeall prif bwnc y sgwrs heddiw, sef beth oedd Cymraeg da. Ac mae angen y cymorth hwn arnom, oherwydd mae rhan fwyaf o'r ddisgrifiadau o Gymraeg da yn ddisgrifiadau anelwig neu yn rhai haniaethol a throsiadol. Mae disgrifiadau yn ymwneud ag air, enghraifft, yn gyffredin. Disgrifiau guto'r glyn iaith ieuangethyn fel iaith sy'n dod o efusau air wrth ganlyn merch. Air fydd pob gair o'i ddyn. Ac mae geiriau Harry Griffith mor hardd nes ei bod yn gorchuddio'r un dynes mewn air wrth iddo ei moli. Roedd gan Hywel ap Ieuan dafod air, ac mae eiriaeth bellach wedi troi yn air cyfansawdd fel y moliant Richard ap Rhys, y mair carw marc eiriaeth. Mae delweddaeth yn ymwneud â mêl, hefyd yn gyffredin.
Mae lleferydd Sir William Griffith yn fel, enghraifft, yn ôl Tudoraled. Mae Tudoraled ei hun yn canu mêl yn ôl Huw ap Dafydd, canau fel ac gwn i ddyn. Hefyd, disgrifiad sy'n perthyn i fel yw disgrifio iaith yn ber. Dyma yw pob gair yn ieithwedd Piers Griffith, mae'n debyg, per yw blaen parabolynod. Ac mae llais anwylyd Siôn ap Hywel yn ber ac yn air. Per yw blas, pob parabl air. Ond dydy disgrifiadau fel hyn ddim yn datgelu rhyw lawer am union sain Gymraeg da, nad ydynt. Sut y gallwn ni ddychmygu'r enghraifft beth oedd sain iaith ber? Wel, mae disgrifiadau mwy manwl, a'r hyn sydd gan y gramadegau i'w ddweud yn cynnig ambell ateb. Disgrifiad o'r fath yw rhai sy'n ymwneud ag eglurder a ffurdeb. Yn rhyfedd iawn, defnyddir y geiriau hyn i ddisgrifio caneuon adar, ond adar sydd fel arfer yn sefyll am siaradwyr Cymraeg dynol, fel yr adar sydd o gwmpas Dafydd ap Gwilym wrth iddo ei dychmygu fel offeiriaid yn gwynyddu'r offeren, ni a gliwn mewn gloyw iaith datganu nid meddu maith, neu eos Sian Griffith a gyflwynid fel mynach a llais clir, bir ei lais, bore laswyr, ber ei hun, bore a hwyr, dyma'r ber eto. Ar yr achlasuron clir hyn, clywn wrth gyferbyniad llwyr a sain Griffith Grig neu Ieuan yn pwlffacan trwy bob brawddeg yn lle, clywn gymalau ystyrlon mewn llais clir. Dyna un ffordd o ddarllen lleferydd clir neu bur o leiaf, ac mae hwn yn cyd-fynd ar hynna ddarllenon yn y gramadegau. Gadewch i ni droi atyn nhw. Oherwydd ymysg yr hyn sy'n cydbreinio yn teilyngu neu yn cadarnhau cymal yw aniannol ddeall, datganiad eglur a thafawd eglur wrth i ddatganu. Darlleniad arall posib o eglurder yw'r syniad o Gymraeg pur fel Cymraeg sydd heb ei halogi. Dyma ni, dwi heb symud, dyma oedd y gramadegau. Ond ail ddarlleniad o Gymraeg pur yw Cymraeg sydd heb ei halogi gan unrhyw iaith arall, yn enwedig y Saesneg wrth gwrs, ond dychwelwn at hynny wrth ystyried ymagweddau tuag at ieithoedd ar wahân i'r Gymraeg yn y man. Mae'r disgrifiad nesaf o Gymraeg da yn ymwneud â sefyllfaoedd cymdeithasol. Cyweithasaf a thafawd yw Gruffydd gyfychan yn ôl Peter Glyn, ac mae gyda hefyd yn gofyn oes ymadrodd nas medrau. Yn yr un modd roedd gan Dryheuan Brydydd Mawr dafod rhwydd, ei fod yn dewis ei eiriau'n doeth, cofiwch. Ffraith dafawd, ddetholwawd doeth. A thafod parod roedd gan William Siôn, parod dy dafod a dawn, pur ffraithlo yw per a ffrwythlawn. Beth ydy ystod hwn, felly? Wel, un o'r rinweddau'r pobl yma, mae'n debyg, oedd ei bod yn gymdeithasgar, yn ffraith, a chyda meddwl chwym. Mae'n hawdd siarad â nhw, ac mae o hyd ganddyn nhw'r union air i'r union achlysur. Mae'r gramadegau yn mynnu bod yr un cysyniadau yn bwysig, un o brif nodweddion lleferydd da a barddoniaeth da, clywn am ehidrwydd parabl, meddwl digrif, hyder eofn a hiawdlrwydd parabl. Felly mae Cymraeg da yn Gymraeg ffraith, yn Gymraeg rhugl. Ond mae ystyr deiblyg i'r geiriau hyn. Ac mae rhain yn ymwneud â'r ffaith fod siarad yn rhydd yn gêm beryglus. Y rheoli yw'r allwedd fan hyn eto oherwydd ar y naill llaw, o fod â rheolaeth sicr ar eich iaith, gall siarad yn rhydd olygu bod geiriau'n llifo'ch teg yn ddil effethair. Ar y llaw arall, heb reolaeth, gall siarad rydd olygu nad ydych yn gwneud dim mwy na chebran. Siarad wast, siarad yn afreolus am ddim byd o werth. A dyma'r ddeoliaeth sydd yn yr allweddeiriau megis ffraith, rhugl a berw. Gallan fod yn bositif, ond os felly, yn aml mae'n rhaid amodi'r gair, fel gwelsom gyda ffraethineb Tryheuan yn gynharach, neu yn ysgrifiad Tudoraled. Ydy efo'n hynny? Gwch chi ni weld, wel, does dim ots, ond mae Tudoraled yn dweud berwi buaeth bir o'i ben. Mae'r gair pur yna'n bwysig dwi'n credu. Ar adegau felly,
Mae gan leferydd rydd gynodiadau iaith sydd wedi colli reolaeth, ac rydyn ni eisoes wedi clywed am sut y byddai siarad iaith heb reolaeth yn cael ei ystyried yn wendid. Mae addafeirich yn esiampl bellach o'r gwendid hwn. Mae hywel y storm yn gwatwar addaf ar y sail nad yw e'n gwybod pryd i fod yn dawel. Does ganddo ddim synwyr o bryd i gau ei geg, ac mae'n gyndyn o barablu barddoniaeth israddol. A fi ddisgrifir mewn modd ysblenydd yma. Addaf gai ni thai iaith ennig, frithgyrdd a'i frithgerdd rewiedig, canu thai garau goriedig, canu ffaid tarw diraid terig, canu myn ymenydd ysig, ymadaw a'i ffrost, ffennig lost ffug. Wel, fel gyda Griffith Grig, nodwn o'r cysylltiad yma rhwng anallu addaf i reoli ei leferydd ac o bosib rhyw fath o anabledd corfforol neu feddyliol oherwydd yn gynharach yn y gerdd ysgrifir ei oddof dafod. Yr un mor berthnasol a phwysig yw'r ffaith fod addaf yn perthyn i'r byd dinesig swnllyd yma. Mae ei enw, addaf eirich, a sawl cyfeiriad ei waith fel tinker yn awgrymu ei fod yn rhyw fath o oedd neu weithiwr metal. A nodaf yma bod sain trefoli Cymru yn aml yn sain anghroesawgar y marddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Cymeriad o ryddiaeth Cymraeg sy'n perthyn i'r categori hwn o, wel, dwi'n ni ddim o dwpsod parablus, yw pwyll, pwyll Pendefig Dyfed o gainc gyntaf y Mabinogi. Ac mae enw pwyll wrth gwrs yn eironig iawn yn hynny o beth, gan nad oes dim byd pwyllog am ei leferydd. Mae'n addo'r byd i'r dieithrin sy'n dod i'w dig, cyn hyd yn oed clywed yr hyn y mae'n gofyn amdano, gan arwain wedyn at orfod rhoi ei wraig Rhiannon iddo. Yna, cyn gyntaf ag mae'n sylweddoli'r hyn mae wedi ei wneud, mae'n syfrdan llwyr, heb allu dod o hyd i'r un gair i'w gael allan o'r twll y mae ynddo. Mewn cyfarbyniad llwyr, wrth gwrs, mae ei wraig Rhiannon yw un o gymeriadau mwyaf hiawdl a chall yr holl stori. A mae'r ddiharad sy'n lled gyffredin wedyn yn canu beirdd yr uchelwyr ac sydd i'w canfod yn y trioedd cyfraith ac yn llyfr damweiniau yn awgrymu pa mor problematig yw bod mewn sefyllfa awdurdod ond heb reolaeth dros iaith. A dywediad hwnnw, ni roddir gwlad i fyd. Ond mae tawelwch llwyr a midandod yn wahanol iawn i fater gwybod pryd i siarad a phryd i ymddistewi. A hefyd yn wahanol i siarad yn dawel ac yn araf. Daw hyn yn ni at ysgrifennu o Gymraeg da sy'n ymddangos ychydig yn pryfed i ni heddiw efallai, ond sydd mewn gwirionedd yn hollol ddealladwy o fewn pwysigrwydd trefn a rheolaeth y cyfnod. Dyma'r ansoddair araf. Mewn Cymraeg canol, roedd araf hefyd yn medru golygu tawel, hamddenol neu heddychlon. Ac mae'r rhinweddau hyn i'r gwrthwyneb yn llwyr o'r unigolion rydyn ni newydd glywed amdanynt. Ac wrth gofio pwysigrwydd rheoli iaith, dawn ni ddeall fod siarad yn araf yn gwneud synwyr. Un o'r enghreifftiau gorau a geir o hyn yw ymoliant tawel Lewis Glencothi o Rhys ap Gruffydd. Does dim clychau gorfoleddus yma, dim trwmped, dim pib, dim partio swnllyd, dim ond geiriau ystyrlon a distaw Rhys. Hyn ni ddywaid roi'r haf yno, air, ond yn araf. Blasus fydd parabl isel a da a doeth wedi del. Isel a doeth a melys ydyw'r hwn a ddweto Rhys. Allweddau'r arall sy'n ymddangos yma ydy isel. Ac mae isel yn air arall allai'n taro ni'n ryfedd i ganmol iaith neu leferydd rhywun. Ond mae'n dod yn aml, dyna chi Siôn ap Hywel yn Moli'r Sant Ysgatrin, isel ber, parabl Iesyn. A rwy'n tybio fod hwn yn cyfeirio unai at lefel y sain, hynny yw tawel eto, neu o bosib isel mewn traw. Ond dwi ddim yn siŵr am hwnna. Dwi'n hapus ac yn gwahodd unrhyw awgrymiadau oherwydd bydd rhaid i mi edrych yn fwy fanol a ceisio dod i ddeall beth ydy ystyr yr isel yma. Ond byd â fo am hynny, mae'n debygol mae'r math hwn ar lefelydd tawel a bwriadol a olygu'r pan ddisgrifir lleferydd pobl fel doeth, pan gliw'r gynulleidfa am dafod doeth Ifan ap Tudur neu lafar da doeth Siôn ap Rhys. Mae'n bosib iawn mae ei clywed fel siaradwyr araf ac ystyrlon a wneithant. Yn debyg i doeth, mae'r fath beth a iaith gywir,
Eto, yn aml mewn cyferbyniad â lleferydd di-drefn, beirdd gwael. Fel y byddwch yn ei disgwyl, dydy ystyr cywir ddim o hyd yn glir, ond ar achlasuron eraill, fel yn yr ail dyfyniad, mae'n debyg bod cywir yn golygu'r math o beth gyfeirir ato yno, sef hynny yw cywir yn hermau'r gramadegau neu'r barddoniaeth a rheolau madryddol. A mae'n meddwl am y gramadegau yn y modd hwn yn dod â ni at y nodwedd olaf o Gymraeg da y byddwn ni'n ei ystyried heddiw, sef yr ansoddair aml. Eto, dyma ansoddair od wrth feddwl am Gymraeg heddiw, hynny yw aml, niferus, mawr, cyson. Beth a olygyr felly pan ddywed y gramadegau fod amlder Cymraeg yn un o'r 3 pheth a gyweiriant gerdd, neu pan disgrifio beirdd unigolion sy'n meddu ar aml air da, neu geiriau amlfwriau am leferydd. Wel, benthycwyd y gair o'r Lladin amplws, sy'n golygu felly helaeth neu ddigonol, a gan fod eisiau Cymraeg yn ymddangos yn aml yn adrannau'r gramadegau'r fforddoniaeth wael, a bod disgrifiadau yn ymwneud â chyfarwyddyd ar gerddoriaeth ac awdurdawd y prydydd yn ymddangos yn yr adrannau a'r fforddoniaeth dda, a chan bod y gramadegau hun i gyd yn ymwneud â gwybodaeth o fedryddiaeth, sef un o brif swyddogaethau'r beirdd, credaf ei bod hi'n deg cymryd bod meddu ar iaith sy'n aml yn golygu meddu ar ddealltwriaeth helaeth o farddoniaeth Gymraeg, neu hyd yn oed ar eirfa Gymraeg helaeth. Felly, hyd y gwelai beirdd yr uchelwyr, Cymraeg da oedd Cymraeg dan reolaeth. Roedd siarad Cymraeg da yn golygu rheoli eich llais, cadw trefn ar gyflymder eich dweud, a chadw trefn ar y gynnwys yr hyn rydych chi'n ei ddweud. Wel, gyda'r amser sy'n weddill, hoffwn daflu cipolwg cyfrym dros yr ieithoedd eraill sy'n ymddangos ym marddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Bydd gwneud hynny ac archwilio ei statws o ran clustiau Cymreig y cyfnod yn helpu roi cyd-destun i'n dealltwriaeth ni o'r modd y gwerthuswyd y Gymraeg yn ddosbarth da neu wael. Neu adael hwn yma meiliad i chi gael gweld y fath o beth dwi'n sôn amdano pan dwi'n meddwl am sain iaith, yn ymwedig ieithoedd nad ydych yn ei siarad. Wel, dechrau ni gyda'r Wyddeleg. Gyda'r Wyddeleg yn enghraifft, mae'n debyg nad oedd llawer o wahaniaeth os siaredyd yr iaith yn hiaw dylai peidio. Roedd gan y Wyddeleg enw gwael, ac felly byddai hi'n cael ei chlywed fel sŵn a flafar doed a ddel. Yn un o beth, rhaid cofio mai prin iawn oedd y rhai a fedrai'r Wyddeleg ymysg y Cymru, ac bod y Gymraeg a'r Wyddeleg yn perthyn, dydyn nhw ddim yn gyd-dealladwy. Ac felly, byddai'r rhan fwyaf o bobl Cymru yn clywed yr iaith fel sain ddi-iaith, rhyw sain ddynol nad yw'n iaith. Ac mae ysgolheigion, astudiaethau sain ac ieithegwyr wedi dangos droion fod y modd y mae ieithoedd tramor nas siaredir gan y gwrandawr yn cael ei clywed, yn dibynnu'n helaeth ar ragfarnau'r gwrandawr ac ar fri y siaradwr. Drychwch ar y matebion ar Hywel Gwynfryn yn siarad Cymraeg ar YouTube. Mae'r sylwadau'n ddiddorol tu hwnt, dwi'n credu. Does dim byd wir yn gynhenid rhamantus, na cherddorol, na chras, na rhyfedd am unrhyw iaith, ond gallant oll, gan gynnwys y Gymraeg a'r Wyddeleg, gael ei disgrifio felly. A'r disgrifiad hwnnw yn llwyr ddibynnol ar berthynas cymdeithasol y cyd-sgwrswyr. Fel y clywsom yn ein trafodaeth ar nam dweud, roedd sŵn yn cael ei gyfeirio at iaith bobl ar y cyrion, mwyn pwysleisio'r hyn a oedd yn ddieithyrnu'n wahanol amdanynt, ac mae'r un yn wir heddiw. Wel, dyna sut mae siaradwyr Gwyddeleg yn ymddangos ym marddoniaeth beirdd yr uchelwyr. Gwyddom fod ystyr dyrmygus tu hwnt i eiriau fel gwyddel a gwyddelig yn golygu barbaraeth. Ond dwi ddim yn credu ein bod wedi talu digon o sylw i rôl y cysyniad o sain yn y labeli xenophobic hyn. Un o brif gynodiadau pobl a diwylliant Gwyddeleg yng Nghymru ganoloesol oedd cerddoriaeth offerynnol. Fodd bynnag, gall y gerddoriaeth honno yn rwydd gael ei chlywed fel dim byd mwy na sŵn. Deuoliaeth a all wedyn effeithio ar sut mae popeth arall am y cerddorion yn swnio hefyd, gan gynnwys eu llaeth, yn enwedig os oeddent yn perfformio ar dir tramor, Cymru,
I grŵp arall o ddiddanwyr a rhai paranoaidd at hynny, beirdd yr uchelwyr. A Iolo Goch yw'r enghraifft bennaf yn hyn o beth. Mewn 2 gerdd ddychan sy'n targedu cymeriadau Gwyddelig, mae Iolo yn gwneud defnydd helaeth o gynodiadau swnllyd Gwyddelod. Yn ei gerddi Herstyn Hogl, sef mam Gwyddel dienw ffuglenol, ac yn ei gerddi ddantau dychan i'r Gwyddelyn, mae Iolo yn ffocysu ar iaith swnllyd a diffygiol y cymeriad hwn. Targeda'r nodweddion corfforol sy'n rwystro ei leferydd, gwair mab, gwedi gwyro'r min, neu'r y barf rydlyd, berw a fradlawn. Caiff ei bortreadu fel un gwahanglwyfus, mab i'r diafol, a gyda chlap fel yr unig sain yn ei angladd druan, a clap wrth gwrs yn sain gwbl ddiaith. Ac at hynny mae ei iaith yn benodol yn cael ei ddisgrifio fel iaith aswy, hynny yw lletchwith neu trwsgl. Yn bwysicach fyth, caiff ei bortreadu fel clerwr sy'n ceisio tanseilio'r urdd broffesiynol. Ac mai cerdd ddigri ydy hon eto fyth, wedi ei chyfansoddi mewn ciff cler neu ornes barddol, mae'n siŵr, creda fod yr enllyb hwn yn ddadlennol ac yn dweud tipyn am bryderon Iolo o ran dirywiad statws y beirdd yng ngolau twf poblogrwydd adloniant o fathau gwahanol, fel canu rydd a cherddoriaeth offerynnol, ac adloniant a ddeilliau o di allan i Gymru yn aml. Roedd gan Ladin ar y llaw arall enw gwych. Dyma wrth gwrs yr iaith Ewropeaidd par excellence, iaith ysgolheictod, iaith yr eglwys, iaith gwyddoniaeth, a sawl agwedd ar y gyfraith hefyd. Ac yn wahanol i'r Wyddeleg, roedd sawl Cymro yn medru'r Lladin a molir y bobl hynny yn aml yn y farddoniaeth, fel ffwg Solbri yn y dyfyniad cyntaf, a folir gan yr aled fel gŵr, llen, llwyd, gorllanw, Lladin. Ac oherwydd fod bron pob Cymro yn oddefol ddwyieithog i ryw raddau o leiaf, hynny yw, byddant yn medru adnabod darnau o'r ffurf wasanaeth, efallai. Mae Lladin wedyn yn ymwthio yn aml i mewn i farddoniaeth Gymraeg mewn unedau ieithyddol cyflawn. Unau mewn geiriau unigol, neu mewn cymalau bychain, fel yng Nghwpled Gruffydd ap Meredydd, erglyw fydd yn ner uwch ser y sydd, eigro in saelo, medd seil yn Dafydd, neu mewn cerddi cyfan sydd ag adrannau dwyieithog helaeth, fel yn awdl Ieuan ap Rhydderch i'r Forwyn Fair sy'n agor Mam Crist Celi, Seren Heli, Luna Seli, Lain y Siliau, Oportere nos habere, miserere, moesar eiriau. Ond o ran sain Lladin, wel dyma'r sain buraf bosib. Mae'r dywediad Ladin dilediaeth yn ymddangos yn aml, ac fe disgrifir yn aml yn iaith gyson. Cyson, felly rheolaidd, ond hefyd persain, neu mewn cytcort, gyda'r gair yn dod o'r Lladin consonus, cydseinio, gan amlinellu felly'r cysylltiad canoloesol rhwng mathemateg, trefn a cherddoriaeth. Dydy Groeg na'r Hebraeg ddim yn bell tu ôl, nad ydynt yn ymddangos mewn unedau ieithyddol yn y farddoniaeth, mae sawl disgrifiad canmoliaethus ohonynt, enghraifft dilynir Ebryw yn aml gan y gair llwybraidd, hynny yw yn dilyn llwybr, yn drefnus. Ac rwy'n gobeithio ar fan hyn nad oes angen i ni danylellu pwysigrwydd y cysylltiad hwnnw. Ond beth am Saesneg? Blynyddoedd maith o gyd-fyw ac integreiddio wedi 1882, roedd gwahaniaethau clir yn dal yn medru bodoli rhwng pobl Gymreig a Saesneg, a daw'r gwahaniaeth hwn i'r wyneb yn aml yn y farddoniaeth. Yr hyn sy'n ddiddorol i'n dibenion ni heddiw yw bod y casineb hwn tuag at bobl Saesneg yn aml yn ffocysu ar ei llaeth a sŵn barbaraidd yr iaith honno. Ond ydy'r dirwedd sosioieithyddol ddim yn ddi a gwyn, wrth gwrs. Roedd pobl yn dechrau byw bywydau hybrid a deiglosig. Roedd yr uchelwyr Cymraeg yn gynyddol yn dod i siarad Saesneg mwyn enyn pŵer diwylliannol a gwleidyddol, ac felly roedd y Saesneg yn tyfu i fod yr iaith frodorol uwchraddol ym myd masnachol, gweinyddol a chyfreithiol Cymru, ond nid yn y byd barddol. Gallai'r uchelwyr Cymreig fod yn Saesneg yn nhermau gwleidyddol, ond gan barhau fynegu at gasedd tuag at Loegr yn y farddoniaeth y byddant yn ei noddi. Wel, dyma'r cwpled yma gan Guto'r Glyn ar y sgrin. Ac felly parhaodd y Gymraeg i fod yn iaith uwchraddol yn y byd barddol o leiaf.
A creda fod yr sefyllfa, dwi'n ddim un goes i fewn, un goes allan hwn, yn helpu esbonio pam bod cerddi moliant sy'n sôn am ddwyieithrwydd, braidd yn sôn am ochr Saesneg y partneriaeth o gwbl. Pan folir Thomas Vaughan a Gwladys, mam William Herbert am fagu dwyieith ar ei helwydydd, does dim sôn o gwbl am y Saesneg. Dyma deuluoedd Cymreig pwerus gyda chysylltiadau agos ar goron yn Lloegr, ac felly roedd yn byw mewn awyrgylch glywedol Saesneg iawn. Ond nodwn nad oes sôn am yr iaith honno. Yn y dyfyniad cyntaf ar y sgrin, dydy'r pwyslais ddim ar Thomas fel rhyw ieithydd o fri, ond yn hytrach ar ddyn sydd wedi llwyddo adw'r Gymraeg yn fyw ac yn iach gweitha pwysau Saesneg. Ac yn yr ail, molir rhugylder Gwladys yn y ddwy iaith, ond gyda phwyslais drwm ar yr ochr Gymraeg o bethau. Pan mae Saesneg yn derbyn sylw, yn amlach na pheidio caiff ei phortreadu fel sŵn anynol a barbaraidd. Gwelir yr enghraifft ddelweddaeth anifeilaidd yn y cwpled hwn yn moli William Herbert. Gwell arglwydd Cymro i'n bro yn byd, nos Sais yn cyfarth Saesnig hefyd. Neu mae ganddi nodweddion cras iawn, fel pan ragwela Lewis Glencotthi foddi'r Saesneg wangreg, neu pan dychmyga Dafydd Llwyd, y Cymru'n curo'r Saeson, y Saeson garw ei sain. Mae'r canfyddiad negyddol hwn o'r iaith Saesneg yn helpu esbonio agwedd hynod ar farddoniaeth ddwyieithog Gymreig, a dyma fydd fy mhwynt olaf am heddiw. Sef yw y ffaith fod y llond llaw o gerddi sy'n plethu'r Gymraeg, dwi wedi mynd rhy bell, fod y llond llaw o gerddi sy'n plethu'r Gymraeg a'r Saesneg i gyd yn ddoniol tu hwnt. Maen nhw i gyd yn gerddi digri. Dyma enghraifft gerdd ddychan Tudur Penllyn i dre'r Fflint. Tref, wrth gwrs, sydd yn agos i Loegr ac yn wir a oedd o dan reolaeth Iarll Caer ar y pryd. Fel pob tref fwrdais yng Nghymru'r Oesoedd Canol diweddar, fe'i sefydlwyd gan y goron neu fe atynodd lawer o siaradwyr Saesneg, ac felly roedd ganddi awyrgylch glywedol Saesneg iawn. A dyma mae Tudur yn ei chwarae ef yn ei gywydd, lle mae'n ymweld â pharti priodas yn y dref, gan ddisgwyl diddanu'r dorf gyda'i ganu caeth hyfryd, ond does dim diddordeb gan neb yn hydu'r trian, ac mae'r dorf yn ei wrthod. Mae'n well ganddyn nhw glywed gerddoriaeth pibydd Saesneg. Mae Tudur yn gandryll, ac wrth gwyno am y sarhad hwn, a'i fod wedi ei israddio gan ryw amatur dienw, dyma ymosod ar bob un siaradwr Saesneg oedd yno, gan ffocysu eto ar ei llaeth. Disgrifio'r bwnser sy'n ei daflu allan fel saith aneglur, ac yn ei flaen i dargedu'r pibydd, am wnaeth ei fwrwyr cysgodion gan ganolbwyntio ar y rhygni, syndremi, sŵn drwg, rhwth gael a rhythu golwg. Gwyl Fflint fel tref ddwbl, gair gwbl gurgam, gan felly ystyried ei dwyieithrwydd yn wendid barbaoedd. A dyma yw'r cyd-destun felly, i'r cwpled dwyieithog wrth i'r bwnser daflu Tudur allan a rhwbio'r halen yn y briw gan ei alw ef, y bardd proffesiynol ac nid y cerddor amatur, yn glerwr. Out, heb yr sais drais drysor, i nelon minstrel no môr. Dwi ddim eisiau clywed dim byd mwy gan unrhyw glerwr. Wel, pam felly fod hwn a phob enghraifft arall o Saesneg mewn cerdd Gymraeg yn ddoniol? Bod hiwmor yn aml i'w gael mewn cerddi macaronig, fel rhain, does dim hiwmor o gwbl y perthyn i'r cerddi Cymraeg a Lladin. Wel, creda fod yr atebion yn ymwneud â gwahaniaeth statws rhwng y Gymraeg yn hierarchaeth y byd cymdeithasol go iawn ac yn hierarchaeth y byd barddol. Fel soniais, roedd Saesneg yn tyfu i fod yn iaith o awdurdod, ond roedd hi'n parhau i fod yn israddol i'r Gymraeg ym myd y beirdd. Ac felly, yr eiliad y mae'n tresmasu mewn yr byd hwnnw, mae'n colli ei hawdurdod, a dyma gyfle unigryw felly i wneud hwyl am ei phen. Yma, clyw'n Saesneg fel iaith ddidrefn, afreolus, ac felly ddisynwyr. Ac wrth gwrs, mae'r sefyllfa anghytbwys o fydd y siaradwyr Cymraeg sy'n gwrando yn chwyddo i balchder ieithyddol, yn ywedig y rai dwyieithog sy'n deall y cyfan. Ond ar gweitha'r hiwmor, mae'r un hen bryder yma eto fyth, y pryder am ddyfodol proffesiwn y beirdd.
bod y gynulleidfa'n chwerthin ar ben y cerddor Saesnig, fel y gwneithant ar ben y Gwyddelyn, neu'r Cymru a Llyferydd trafferthus, dyma'r union sefyllfa byddai'r beirdd Cymreig yn poeni amdani. Math ar adloniant nad yw'n ganu caeth, ac nad yw'n Gymraeg hyd yn oed, yn dod yn fwy poblogaidd ymysg cynulleidfaoedd Cymreig. Yr un reswm sydd y tu ôl i ymateb candryll tyda'r penllyn i'r sain boblogaidd hon, ag sydd y tu ôl i'r ymateb blaenorol candryll i siaradwyr Cymraeg gwael, fel y clywsom ynghynt. Roedd sain Cymraeg gwael, sain barddoniaeth wael, a sain adloniant newydd o dramor i gyd yn bygwth bywoliaeth y beirdd yr uchelwyr. Bywoliaeth a oedd yn hollol ddibynnol ar safonau uchel o Gymraeg da. Mae safonau'r Gymraeg yn parhau i fod yn bwnc llosg, yn enwedig wrth i ni geisio cynyddu'r nifer o siaradwyr heddiw. Wrth wneud hynny, mae cwestiynau newydd yn codi am safon y Gymraeg. Cymraeg sy'n ramadegol gywir, defnyddio Saesneg, amrywio ynganiad a goslef fel y clywsom yn y papur wythnos diwethaf. Ac wrth gwrs, prif wahaniaeth rhwng cyfnod fy ymchwilinnau a heddiw, cwestiynau yn wneud â gwerthuso Cymraeg ysgrifenedig. Wel, gobeithio heddiw fy mod wedi dangos nad yw pryder am safonau'r Gymraeg yn beth newydd, ond mae'r cwestiynau a'r atebion yn medru amrywio'n sylweddol dros y blynyddoedd. Yn yr oesoedd canol diweddar, sain y Gymraeg oedd yn pennu p'un oedd yn Gymraeg da a'i peidio. Heddiw, bod sawl barn bosib ar yr hyn sy'n gwneud Cymraeg pur, cywir a phersain, a sawl barn ar bwysigrwydd y fath gysyniadau, y marn beirdd yr uchelwyr yng nghanrifoedd olaf yr oesoedd canol, doedd dim lle am amheuaeth o'r fath. Roedd ei bywoliaeth yn dibynnu ar gonsensws ynghylch ei gallu i reoli'r Gymraeg a chreu sain Cymraeg da. Diolch yn fawr iawn am wrando.